Head vaatajad, mina olen Nele Kullerkupp ja toon teieni nende kohalike omavalitsuste valimiste eel saatesarja Tallinna linnapea kandidaatidega. Kuid siinkohal teete just teie meie eest pooltööd ära. Nimelt esitate teie küsimused, mis teid linna elu juures kõige enam huvitavad. Ja mina toon linnapea kandidaatidelt teile vastused. Seekordses saates usutleme Sotsiaaldemokraatliku erakonna Tallinna linnapea kandidaati, kelleks on Jevgeni Ossinovski. Miks sõiduteed on nii kitsaks tehtud? No see sõltub, mida küsija täpsemalt silmas peab, et me oleme sõiduteid kitsendanud teatud kohtades kahel põhjusel, et üks on liiklusohutus. Meie ka politsei statistika näitab, et kitsamatel sõiduteedel üldiselt inimesed peavad kiirusepiirangutest paremini kinni. Ja teine on siis see, et osades kohtades on olnud sõidutee ilmselgelt liiga lai ja selleks, et anda jalakäijatele või ka ratturitele ruumi juurde, siis on ka sõiduteid kitsendatud. Aga sellel on oma standardid, kui lai peab olema bussirada, kui lai peab olema siis raskel veokeid läbi laskvate radade laius ja kui suur siis peab olema või kui lai peab olema siis sõidurada sõiduautodele. Ja see omakorda veel sõltub ka sellest, et missugune on sellel lõigul kiirusepiirang, et 70-kilomeetrise kiirusepiiranguga Järvevana teel näiteks on sõidurajad laiemad kui siin Kaarlipuiesteel, kus kiirusepiirang on 30. Miks ei võiks olla Tallinna vanalinnas rohkem väikeseid koole, et linnas oleks elu, linnas oleks lapsi? Vanalinnas on kindlasti vaja uut kontseptuaalset lähenemist selleks, et seal oleks rohkem elu, et see oleks muuseum turistidele, kus on seal merevaigu poed ja mis jampsi seal veel müüakse, aga kuhu kohalikul inimesel väga palju asja ei ole. Selleks on välja töötatud uus vanalinna arengukava, mis just nimelt neid küsimusi silmas peab, et meil oleks siis kohalikele suunatud erinevaid teenuseid, nii kohvikuid, aga ka raamatupoode, galeriisid ja nii edasi. Tegelikult linn, siis Tallinna linn ise on vanalinnas päris mitmete asutustega esindatud. Tallinna linnateater näiteks just avati, mis toob kindlasti sinna elu. Aga ma ütleks, et jah, et kaks asja, mis on vajalikud, et üks on tõesti see, et oleksid kohalikele suunatud teenused ja teine on ka see, et kohalikud elanikud, kes vanalinnas on, et nemad saaksid rahulikult elada. Alates sellest suvest me oleme palju jõulisemalt siis hakanud jõustama ka öörahu küsimusi ja munitsipaalpolitseiamet teeb ettekirjutusi, trahve, oleme keelanud muusika mängimise teatud kohtadel just nimelt selleks, et kohalikel elanikel oleks seal normaalne elada. Ja teine siis on see kontseptuaalne lähenemine, mida me nüüd hakkame rakendama, et näiteks linnale kuuluvad äripinnad, et kui me neid välja rendime, siis me rendime neid välja mitte lihtsalt, et kes maksab kõrgemat hinde, vaid kuhu tuleks siis tavaliselt suveniiripood, vaid et tõesti, et sinna tekiksid siis erinevad teenused, mida kohalikud tahavad tarbida. Kas see on ilmtingimata haridus? Siin ma peab mainima, et juba haridusasutusi vanalinnas on ja kindlasti rohkem kui kohalikele elanikele neid vaja on. Meil on näiteks vanalinnas asub Toomkool Toompeal. Hetkel on ka Harju tänaval muiduks asenduspind Tallinna Reaalkoolile ja pärast seda, kui Tallinna Reaalkool kolib oma majja tagasi, siis ka Jakob Westholmi gümnaasiumi asenduspind saab olema ka Harju tänaval ja peab tunnistama, et tänu sellele on vanalinnas palju rohkem elu küll, et kuna koolilapsed siis liiguvad sinna sisse välja. Millal lõpetatakse omavaheline kaklemine? Kui silmas peetakse tõenäoliselt poliitikuid, mitte siis linnaelanikke, et eks poliitiline debatt ju käib alati poliitikas asja juurde, demokraatlikus poliitikas, et loomulikult erinevatel erakondadel on erinevad seisukohad, need on printsipiaalselt ka erinevad, mõnikord minnakse loomulikult vaidlema ka teravamalt kui peaks. Mina olen alati lähtunud sellest põhimõttest, et rünnata tuleb ideid, mitte inimesi, et loomulikult erimeelsused poliitiliselt on olemas ja nad on ka vajalikud, et valijad saaksid ka selguse, et kes mille eest seisab, aga loomulikult tuleb debatti pidada väärikalt niimoodi, et üksteist siis inimestena ei alapata. Kas majaesiste kõnniteede lumekoristus tuleb? Alates sellest talvest kõikide kõnniteede koristuse võtab linn enda kanda ja tõepoolest siis enam kinnistuomanikud selle pärast muretsema ei pea.
järgmises etapis, aga see on juba järgmiste linnavalitsuste teha, on see, et me peame tegelikult tõstma seda hooldusintensiivsust ehk siis koristamise kvaliteeti kõnniteedel. Praegu on Tallinn siis lähtunud juba nende lepingutega, mis sõlmiti aastal 2022, on lähtunud riiklikust miinimumist, aga riiklik miinimum näeb ette, et see hooldusvälp on 8 tundi ja loomulikult, kui me räägime siin intensiivse kasutusega kõnniteedest, näiteks siin samas südalinnas, kus on palju ühistransporti, siis see loomulikult ei ole adekvaatne standard, me peame seda kindlasti tõstma, et kõnniteid koristatakse tihemini, aga tõsi jah, sellest talvest siis kõikide kõnniteede hooldus on linna kanda. Kuidas te hoolitsete selle eest, et te normaalseks jääksite? Ma ei oska isegi öelda, et kuidas selle eest hoolitseda eraldi tuleb, aga üldiselt ma arvan, et mina olen poliitikuna lähtunud küll sellest, et poliitika ei tohi sind inimesena muuta. Ma olen oma töös poliitikuna lähtunud nendest samadest väärtustest ja põhimõtetest, millest ma lähtun ka oma tavaelus, nii perekonnas, tuttavate sõpradega, ükskõik kellega suheldes. Ja ma arvan, et mis on oluline poliitiku jaoks, on loomulikult saada ka piisavat tagasisidet inimeste käest, kes on väljaspool poliitikat, et saada seda peegeldust, et kuidas üks või teine asi paistab. Et tihti on ikka niimoodi, et mitte ainult poliitikas, vaid igal pool, et kui sa teed mingit oma asja, oled väga selle sees, siis sulle võib tunduda, et see on tõesti vägev värk, et tuleb just niimoodi seda asja lahendada. Aga suheldes teiste osapooltega, võttes teisi vaatenurki arvesse, siis võib jõuda seisukohani, et tegelikult ühes või teises küsimuses tuleb natukene seda lahendust muuta. Kas ühistransport plaanitakse tasuliseks teha? Reformierakond, parempoolsed ja vist ka Isamaa seda tahavad. Mina olen sellele põhimõtteliselt vastu, nii et sotsiaaldemokraatide osalusega linnavalitsus kindlasti ühistransporti tasuliseks ei tee. Mina usun, et tasuta ühistransport on väga oluline ja oluline just väärtussignaalina. Et kuna kasvavas linnas meil selleks, et mahtuda liikuma, on ääretult oluline, et me arendaksime ühistransporti, mis on kiire ja mugav, siis me samal ajal anname sellega ka linnaelanikele signaali, et see on eelistatum liikumisviis. Minu küsimus linna peal oleks, kuidas saavutada õiglased palgad Tallinna linna asutustes? Mis on õiglane palk, on kindlasti eraldi arutelu küsimus, aga Tallinna linna asutused on hästi eriilmelised. Et kui me räägime ametnikest, keda siin on ka üle 1000, siis siin me oleme viimase 1,5 aasta jooksul pigem liikunud selles suunas, et süsteemi muuta efektiivsemaks. Me oleme koondanud 230 ametikohta kokku, hoidnud raha kokku, et suunata selle siis päris teenustesse. Nagu näiteks haridus, ka haridustöötajad, meie õpetajad on ka linnatöötajad ja seal loomulikult on oluline palka suurendada. Ja ka siin viimase 1,5 aasta jooksul me oleme tegelikult esmakordselt Tallinna linn on hakanud maksma oma eelarvest õpetajatele palgalisa ja selle aasta 1. septembrist on Tallinna õpetaja miinimumpalk kõrgem kui riiklik õpetaja miinimumpalk. Nii et ma ütleks niimoodi, et mis puudutab siis nii-öelda meie päris nii-öelda teenuse osutajad, kes inimestega töötavad, et siis nendele loomulikult palka tuleb tõsta ja seda Tallinna linna eelarve on võimeline ka tegema ja me seda oleme ka näidanud viimase 1,5 aasta jooksul ja tehes seda siis sellisel viisil, et me seda bürokraatlikku aparaati, mis ikka kipub vohama, et seda me tõmbame kokku ja vabaneva ressursi siis suuname tõesti selleks, et olulistele töötajatele palka tõsta. Et mida tema teeks teistmoodi, et kõik valijad temaga rahul oleksid, kes teda on valinud? No demokraatlikus ühiskonnas ei ole kunagi kõik valijad valitsejatega rahul ja see on väga hea. Valijad ja kodanikud peavadki olema nõudlikud valitsejate suhtes, ka kriitilised teatud kohtades. Ja see on see tagasiside, mille pealt on siis võimalik ka teatud otsuseid ümber vaadata, neid paremini teha. Nii et see ei ole kindlasti pürgimus, et kõik oleksid rahul, sest see ei ole iseenesest võimalik.
ja on ka loogiline või arusaadav, et erinevatel inimestel lähevad ka erinevad teemad korda ja teatud ja päris paljudes küsimustes ka linnaelanike vaated on täiesti vastandlikud. Et kui me võtame sellesama ühistranspordi arendamise, siis need inimesed, kes ühistransporti igapäevaselt kasutavad ja neid on umbes 40% tallinlastest, nende jaoks on väga oluline see, et me investeerime ühistransporti, ostame uut veeremit, busse, trolle, tramme ja rajame uusi trammiteid, aga loomulikult need inimesed, kes sõidavad näiteks autoga, nende jaoks see tundub vähe prioriteetne investeering. Nemad pigem eelistaksid näiteks mingisuguse autotee laiendamist, nii et eks neid valikuid poliitikud teevad lähtuvalt oma siis väärtustest, poliitilistest tõekspidamistest, analüüsidest, mis linnasüsteemis on ja loomulikult alati kõik linnakodanikud ühegi otsusega rahul ei ole, aga mis on väga tähtis, on see, et ka isegi kui inimesed seda otsust ei toeta, et nad saaksid aru nendest põhjendustest, miks seda otsust tehakse, et tõepoolest, et me suudaksime ka selgitada, sest me ju kõik saame aru, et mõnes asjas me ise tahaksime teha teistmoodi, aga me saame aru, miks see inimene ühte või teist otsust on sellisel viisil langetanud. Ja selleks on tegelikult mehhanismid olemas, mis Tallinna linnas on vähe arenenud, on just nimelt see, et millisel viisil linnakodanikud saaksid paremini osaleda erinevate otsuste tegemisel, kui me teeme näiteks, me oleme seda parandanud, aga me oleme ideaalist veel päris kaugel, et kui näiteks uus mingisugune teeprojekt on valmimas, et me tegelikult kaasame inimesi, kohalikud inimesed saavad rääkida, avaldada arvamust, seda projekti saab täpsustada, muuta, parandada, et kõik need mehhanismid on tegelikult hästi olulised. Loomulikult ma peaksin küsima, et kuidas tahaks arendada seda nagu kogudust ja linna koostööd. Usuliste koguduste siis. Eesti on ilmalik riik ja Tallinna linn on ilmalik omavalitsus sellest tulenevalt, nii et me nii-öelda usulist tegevust küll loomulikult peame täiesti normaalseks osaks linnaelust, aga seda me eraldiseisvalt linnana ei toeta. Mida me küll teeme, on kaks asja. Et üks on see, et Tallinna linn alates sellest aastast toetab ühtse ja läbipaistva süsteemi alusel kõiki erakoole, sealhulgas ka neid erakoole, mis on konfessionaalse loogikaga, on ta siis Püha Johannese kool Nõmmel või siin Kaarli kool, Toomkool ja nii edasi. See on esimene pool, seal me toetame siis just nimelt haridusliku meetmena seda. Ja teine, kus me oleme tõesti ka eelarvet mitmekordistanud, on siis kirikuhoonete, muinsuskaitsealuste kirikuhoonete korrashoid, kuna siin me lähtume sellest, et tegemist on muinsuskaitsealuste hoonetega ja me tahaksime, et meie kirikud oleksid ilusad ja korras. Me teame, et meie kogudustel ei ole piisavaid vahendeid, et oma hooneid korras hoida, aga see on meie maailmapärand ja sellest tulenevalt me tõesti kogudustega teeme päris head koostööd just nimelt selles vaates, et oleks võimalik ka kirikuhooneid kenasti korras hoida. Miks on Tallinn eriline? Tallinn, ma arvan, on eriline kahes küsimuses. Esiteks on see, et me oleme ühtepidi hästi pika ajalooga, 777 aastat vana linn ja tõepoolest meie vanalinn on ju erakordselt hästi säilinud, üks ilusamaid vanalinnasid maailmas ja teiselt poolt me oleme väga selline modernne, tänapäevane linn, väga dünaamiliselt, väga kiiresti arenev, ka rahvusvaheliselt aina parema mainega. See on kindlasti üks ja teine, mis mulle endale väga sümpaatne on, olles elanud 3 aastat Londonis, on see, et Tallinna linn on inimmõõtmeline, et ta on tegelikult selline hoomatav, siin on võimalik jala liikuda ühest kohast teise, et sa ei pea selleks, et ühest linna otsast teise saada 2 tundi on ju kas ummikus või siis bussis istuma ja see inimmõõtmelisus tegelikult ühendab seda linna ka kogukonnana väga kenasti.